Bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang, hrơi anai kơmơi mơđung hăng tơlơi yet lĕ hrơi juh anai. Kiăng kơ ană ƀuôn sang ta kơsem lăng abih bang hơdră kơ bruă truh ƀơi ala anai. Yua ta ƀuh grăp hrơi grăp mông, hơnai lĕ tơlơi truh phara phara dêh. Tơlơi khŏng phang anai, wơ̆t kơ tơlơi ƀun tơnap, wơ̆t tơlơi tam hao, wơ̆t kơ tơlơi rŭng răng, wơ̆t tơlơi blah ngă. Đa lĕ khŏng phang, đa ia lip. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh yơh, ayŏng adơi ah, kơnơ̆ng ƀing đaŏ ñu ƀuh tơlơi anai. Kơnơ̆ng ƀing tui sem tui lăng, tui čang rơmang ñu thâo kơ tơlơi anai. Pơ ƀing mơnuih đuč đač, mơnuih hưp ham kơ ƀơ̆ng huă, mơnuih kơ ƀing mơnuih mơgao, ƀing mơnuih ƀrưh mưč, ƀing mơnuih ƀu thâo pŭ kơdruă, ƀing mơnuih ƀu thâo lŏ gŭ ană ƀuôn sang, pô anŭn lĕ ñu thâo ƀuh. Kơnơ̆ng djai ñu pô đôč ñu thâo. Ñu ruă kơ ñu pô đôč ñu mưn. Yua anŭn mơi dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng yet lĕ ră anai lĕ anŭn kâo kiăng tơña tơdeh mơ̆ ju hăng tơlơi ñu lĕ phrâo rai dêh. Mơ̆ng hlâo truh anai anŭn krah mơ̆ ƀiă truh thŭn anai. Thŭn 3 blan yơh. Thŭn 3 blan laih. Yua anŭn mơi dŏ pơ Thái anai thŭn 3 blan laih hiư̆m pă ih ƀuh lĕ. Klĕ kơ ană ƀuôn sang lĕ wơ̆t ayŏng adơi dŏ pơ Thái anai ih ruai lăng brơi ta thâo, ană ƀuôn sang ta thâo. Bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, lĕ anŭn tar ƀar rŏng lŏn ala, mơi mơđung nanao, dua ayŏng adơi kơmơi nanao rĭm hrơi. Mơđung anŭn, yua kơ Yuan blah mă lŏn hmai, yua tơ juai ƀing đaŏ, čăm piêng krư̆ kơđăl ayŏng adơi. Anŭn mơi mơ̆ng thơ. Tơdah lĕ, dŏ năng djuh năng e lĕ ta čoh bruă ngă hma lĕ lŏn lĕ nge lĕ mơak ƀơi lŏn ala lĕ anŭn tăm đuaĭ răm, thâo mơtiah đih anai, thâo pơhiăp răm anai. Tơdah ta thâo kơ đe, ta phat kơ đe ƀôn sang ta mơ̆. Thâo hiư̆m bruă, tăm bruă ƀôn sang ta mơ̆. Ta thâo đuaĭ hiư̆m phaih hiư̆m mơtiah đih hrup anai ayŏng adơi ƀôn sang. Anai lu lu đa ƀôn sang lĕ đa ñu lĕ kích động, ñu lĕ kích động, mơi đe lĕ kích động. Lĕ anŭn nói nhiều ñu lĕ. Anŭn ih krut anŭn ñu lĕ. Mă tui yua mơ̆ Yuan tơ gơ̆ lĕ tui anŭn. Thực tế anŭn gơ̆ ƀu thâo lĕ mơ̆ lah. Mơ̆ ƀu dŏ pơblang tơlơi Yuan mă ñu brơi pơblang lĕ kích động lĕ kơt črê lĕ ñu kăn thâo. Ñu kăn ƀu thâo. Dua tơ̆ng ta đuaĭ ƀai anai anai. Ƀơi lŏn ala dih ñu kăn ƀu thâo ƀuh. Arăng čăm pih mơta ñu lĕ hưp ham kơ prăk kăk lĕ. Ñu arăng pơdjai ƀôn sang ñu thâo, arăng tơjuă ƀing đaŏ. Prăk anai brơi dih arăng rŏt tơkai đe gah ƀôn sang ia tur. Lah. Pih tiu. Ƀing đaŏ kơ anŭn kơ đaŏ anŭn năng djuh năng e đaŏ Ơi Adai. Čang lui abih bang bruă yang bruă đăp mơ̆ng đưm đă đă hlâo. Dua tlâo tơ̆ng čang thâo khăp, thâo pap lăng mơnuih ƀôn sang. Hrăm tơlơi gum gôp, tơlơi gum djru lĕ. Tơdah ƀing hlơi lơmơ̆n lơpa thâo gum gôp, thâo kring ba, thâo lăng ba, thâo gum ba. Tơlơi anŭn gơ̆ hrăm. Pơmư̆ ta mư̆ Yuan lĕ anŭn chống đối nhà nước, phá rối an ninh. Mư̆ tui Yuan yơh. Hrăm tui krao ƀôn sang yơh. Năm čôt năm čao yơh, mư̆ Yuan lĕ tui krao ƀing anai, ƀing anai hŏ, ƀing anai kích động, ƀing anai phản bội, ƀing anai nô bán nước. Lĕ ñu lĕ ta chia rẽ bán nước anai dih. Ƀu ta sĭ lŏn Trung Quốc, ƀu ta sĭ lŏn kơ Yuan. Yuan anai gŏ mă lŏn ala. Yuan mă lŏn ala ta sĭ Trung Quốc. Yuan mă kơ tao hlŏm nong ta sĭ. Ih ƀuh yơh gah tring ih yôn nô, ih pa, yôn ih pa ta anŭn ƀu yŭ. Čuah mơai, Yuan anai hŏk mơai. Yua ta hrĕ pơ čar Thái, phung tao arăng kăn kĭ mơ̆ lah. Tơm lĕ kơ čuah dơ̆ng, ih. Hŏk mơai, arăng tơƀuh čuah lŏn ala arăng. Pơ ta dih anŭn čuah đŭng, dlông dŭk, ƀơi dlông hlâo, ih. Tơtuah, anai, tuah anŭn đôč. Anai arăng hŭt mơ̆ng gŭp ih sĭ dih, arăng hŭt mơ̆ng gŭp ia tơlam dih. Anŭn kăm hmâo čuah. Anŭn kăm hmâo čuah. Ta ĕp lĕ Yuan nao dih, anŭn Yuan drŏng, Yuan mơ̆. Anai lĕ sang ñu Lao, sang anŭn. Sang ñu Lao kơ Yuan dŏp nao ta, dŏp kơnăm ta, dŏp hlŏm nong ta, dŏp keo ta, dŏp phung tao ta sĭ, sĭ čar anai, sĭ čar dih. Ƀôn sang ta sĭ thâo ƀĕ čô dua ñu ta lĕ anai. Anai kơ huĭ. Huĭ anŭn. Yua kơ dŏ ƀơi lŏn ala dih kơ ƀuh abih nao. Anŭn ñu mă nao dram kơnăm ƀôn sang, anŭn ñu pơdjai ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Đa ƀing met wa khŏm tuan, ƀing thâo hră pơhiăp, đa ƀing thâo ngă bruă ƀĕ đôč tui ñu pơdjai abih. Anŭn kâo ƀuh kâo thâo kơ mơtiah đe yơh, anŭn kơ ñu hil. Ñu hil, ơ. Čang mă lĕ mă pơdjai mơtam yơh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Anŭn lĕ pơdjai anŭn. Sa kơ ƀai anŭn yơh, sa ƀai pơdjai mơnuih anŭn yơh Yuan. Dŭm anŭn yơh ñu. Dŭm anŭn yơh. Mơ̆ lĕ ƀôn sang tơmô tơlơi soh tơmô ngă anŭn. Krư̆. Hra tua. Pơ anai ta mĭn ta mơnuih ƀơi lŏn ƀu hmâo luật ayŏng adơi ƀôn sang. Ta mơnuih ană Ơi Adai hrŏm jing. Čô ñu Ơi Adai hrŏm jing. Čô ñu Ơi Adai ƀu dŏ lŏn drŏng lŏn ala tơ. Anŭn mơi ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai mơ̆ kơ ƀuh mơ̆ kơ tơlơi tlih tơlơi rơngot anai mơ̆ kơ tui duah. Duah lĕ mơ̆ kơ hyu. Hyu anai tơ mơ̆ tơlơi ngă Ơi Adai mơ̆ tơlơi mơkra, Ơi Adai mơ̆ tơlơi pap. Mă pran jua ƀing rơgơi kơnâo kơnăk phat kơđi mơ̆ tơlơi ngă yua čô ta dŏ lŏn ala. Ƀing ñu mơ̆ lah. Ƀing ñu hơi mơ̆. Ană čô ñu mơ̆n, ană dam, ană dra ñu mơ̆ yơh. Ta kơ tlih. Yua ƀing đaŏ kơ đa djai dŭm rơbâo, dŭm rơbâo anŭn. Djai pơ đa tơlơi. Djai đôč đač kơ. Ñu hŏ pơthâo ƀuh ñu hơi. Pơ sa pơm sao, sa pơm čôt, sa pơm soč pơlkôt anai yơh. Sa tơlơi anŭn yơh ƀuh, sa tơlơi anŭn yơh hmâo. Dua tlâo dơ̆ng, pơ ƀing đuaĭ rai pơ Thái ăt msĕ mơ̆. Kơ čang lĕ. Đa anŭn. Lui yơh čang ngă ôh. Huĭ ră thâo. Čang mơtiah đĭ ôh, čang brui ôh. Đơi ta khen đĕ anai ƀu khen, tơ ƀuh pơ arăng dơ̆ng. Khĭn mơ̆ng brui anŭn hă. Khĭn phai anŭn hă. Kâo ƀuh, kâo ƀuh ƀiă yơh. Bruă ngă. Dua tlâo dơ̆ng hrơi anai lĕ ƀơi năm pe. Lĕ năm pe anai ngă. Lĕ anŭn ƀiă tŭ rơma blan, năm blan tơ hmâo prăk anŭn. Lĕ hmâo prăk dŏ duh sang đa lĕ. Kiăng klĕ. Kiăng klĕ yơh, đuaĭ klĕ hĭ đa. Kơ thâo krăl kơ hrơi kơ arăng krư̆ kơ dih. Thâo krăl arăng čăm ƀing kơ dih. Thâo ƀuh arăng mă lŏn ala kơ dih. Thâo ƀuh arăng ngă kơ plơi pla ƀôn sang kơ dih. Arăng mă plơi pla lŏn ala ta kơ dih. Đuaĭ mơ̆ng čang nao ƀơi Mi. Kơ ƀơi nao ƀơi Mi anŭn Mi kơ thâo. Ơi Adai kơ ƀuh. Tơ ngă djơ̆ ngă soh. UN kơ ƀuh kơ djơ̆. Kơ mơtlaih, kơ mơgring ba, mơgang ba. Pơ ta dŏ pơ anai anŭn lĕ ta ƀă, lĕ arăng ƀu khăp, arăng čang ta. Hlơi mơgang pơ ta tơ. Anŭn yơh tơ ƀôn sang. Rơngot mơ̆, ƀiă mơ̆ kơ lĕ anŭn. Đa mơ̆ anŭn hil. Yơh kơ lĕ nao. Đa mơ̆ anŭn nao. Anai ngă. Mơi lĕ anai yơh. Mơi nao, anai đa, anai đa tơm ñu anai yơh. Đa djai hă mơ̆. Đa mơak hă, ƀu mơi kơ nao yơh. Yua kơ ayŏng adơi ƀôn sang kơ mơi ruă ruai tơ ayŏng adơi kơ mơi anai. Mơi thâo hlâo abih bang hlâo kơ mơi ngă mơi thâo hlâo laih. Yua bruă anai lĕ, ta lĕ ƀing rŏh ta lĕ, ñu ƀu hmâo mơak hŏng ta. Ñu hil sel đôč yơh. Samơ̆ mơi thâo ñu hil, yua kơ lĕ. Yua dah ñu lŏn ala ñu čong lui. Sang tơng ñu deh dâo ñu čăm gơnam ñu lu laih. Hlâo ñu či glĕ hlâo brơi ñu hil yơh kơ ta, ta lĕ kơ ñu. Ñu kiăng khŏm kơdơ̆ng hăng ta khŏm pơjing ta. Yua anŭn mơi hmâo pơdơi, hmâo hrơi pơdơi hrơi mông ôh, mơi ƀu hmâo huĭ ôh. Ră anai rŏh ta lĕ ƀôn sang Đêga. Rŏh ta čô Yuan. Ƀu rŏh ta Đê, Bahnar, Hơdrung. Leh dơ̆ng čring tiang ôh. Rŏh ta čô Yuan đôč. Samơ̆ mơi ƀu thâo tah tơlơi pơmĭn kơ ană ƀôn sang ta lĕ. Ñu kiăng rŏh hil kơ mơi. Mơi brơi ih hil kơ mơi tơ mơ̆ yua kơ lĕ. Hrơi dơi pă lĕ ta nao. Adung pham ta pơkŏn. Ră anai ƀing ih dŏ mưč. Ră anai ƀing ih dŏ ñik kơ mơi, ƀing dŏ pơ Mi dih ñu mưč, mưč kơ mơi, ñik kơ mơi. Wơ̆t pơ anih lŏn čar Việt Nam dih. Samơ̆ dŏ dơi. Tơdah pơkă thŭn. Ai ñu thŭn tha ƀing ñu jih. Tơdah pơkă ruă tơlơi ruă duăm. Anai ñu hlâo mơi jih. Samơ̆ tơlơi anŭn mơi mơ̆ hmâo ôh, abih bang bruă tơlơi djai, abih bang ta djă sel đôč. Dŏ ƀơi rŏng soh. Sơdai dŏ mơ̆ng tian mĭ ñu hơblan. Ñu hmâo tơlơi djai laih. Đa tơbiă anŭn, đa đăt hĭ wa, djai mơ̆ đa. Djai mơ̆. Ƀai jai kơ ta. Tơlơi ngin ngot, tơlơi rŭng răng, tơlơi ƀiă hlơr, tơlơi tơnap tap ƀơi lŏn ala anai. Ih khŏm bưp tơlơi djai. Samơ̆ hlâo ta či djai hiư̆m pă. Tơ kơ mơi anai, hlâo mơi hlâo, mơi thâo hlâo dơi mơi kơ mơi djai. Ƀu djai dôm drah anai tha mơi djai mơ̆. Yua kơ mơi kơ ngă čang čê. Đa lu lĕ ƀu kơ ngă ƀu tui ôh lah. Ƀu truh ôh, kơ hlâo kơ djai mơ̆n, bruă ƀu kiăng ôh. Samơ̆ bruă mơi ƀu kiăng, kiăng ƀu kiăng yua kơ mơi thâo. Kơnơ̆ng mơi dŏ ƀơi anăp mơi thâo yơh. Tơpul tơpul djă deh anŭn. Truh ƀu truh anŭn mơi thâo. Pơ ƀing đĭ pơtlon ñu thâo, ñu ƀu thâo. Ƀu thâo lah. Pô djă deh pơ anăp anŭn ñu thâo, pơjing mơi lĕ jing pô djă deh pô đuaĭ đôč. Liăn hung mơi thâo, liăn ƀuh, liăn tơpŏng mơi thâo, liăn ia mơi thâo, liăn hlŭ mơi thâo. Mơi wir kơ. Pơ bruă lŏn čar tơlơi rơngai lĕ, abih bang bruă hlâo dơi ñu kiăng yơh. Mơguah ƀu kiăng tlam ñu kiăng mơ̆. Yua kơ mơi kiăng lĕ mơi khăng đing tơ anai yua dah mơi hmâo soh jing yang ƀôn sang Đêga. Ta hmâo soh ôh. Ƀơi kơnưl quốc tế kăn soh. Leh dơ̆ng ană ƀôn sang hăng Đêga ta pô ta ƀu soh, yua kơ ta ƀu soh. Ƀu djơ̆ mơi thâo mơi ƀu soh yua kơ. Mơi ƀu djơ̆ đuaĭ yua ƀôn sang Đêga ta ôh. Kơ mơi đuaĭ yua kơ Yuan, kiaŏ mă, kiaŏ mơdjai. Yua anŭn mơi thâo krăn mơi hmâo soh ôh. Leh dơ̆ng mơi thâo krăn kơ mơi ƀu hmâo soh ôh, mơi mơ̆n mă lŏn Hà Nội ôh. Hmâo nao pơdjai Yuan Hà Nội ôh. Kăn ngă sang jơnum, kăn ngă sang krư̆ kơ Yuan lĕ. Ih ƀuh yơh, brơi ih lăng pơñen ih ƀôn sang. Yua anŭn tơ ayŏng adơi mơi mơguah ƀap ƀap, tlŏm ƀap ƀap, lu kơ mơi ruă ruê, kơ tơlơi anai mơi ƀu tŭ ôh. Khă dah Liên Hợp Quốc tŭ, ƀôdah kơ tơkeng tơña kơ mơi. Mơi hmâo luật sư. Pô mơdah brơi, pô ruă ruê. Kơ tơkeng bruă mơi ngă. Samơ̆ ƀing arăng lu lĕ, ƀuh ƀing Ma Lư anai, ƀing ñu Ma Ju, ƀing Ma Sơn, ƀing A Thanh, ƀing ñu ngă kơ prăk lah. Pơ ƀing ih lĕ ngă kơ prăk, yua kơ kơ ƀu ngă lĕ, hmâo prăk lĕ. Tơm tla sang kơ lĕ, yua kơ kơ ngă lĕ, hmâo prăk lĕ teh yơh. Ih ƀuh, ñu thâo ta ngă hmâo prăk ôh. Tơdah lĕ hmâo prăk ñu tui ñu lĕ ñu, ñu hmâo prăk. Ñu hmâo hing lah. Ñu hmâo hing ñu ngă yơh. Ñu ngă ñu hmâo prăk, yua ñu ƀuh hmâo prăk, anŭn ñu gŭt ngă. Ñu thâo mưč kơ ta đôč. Yua dah ñu prăk ƀing ñu ƀu thâo ngă ôh jing ñu. Arăng hmâo krư̆ ñu, arăng hmâo taih ñu. Ñu rê lĕ, ñu kiăng đuaĭ čar Mi. Kiăng đuaĭ čar Mi. Nao truh pơ Mi lĕ hmâo prăk Mi lĕ, kiăng klĕ dơ̆ng. Kiăng klĕ dơ̆ng. Kiăng klĕ dơ̆ng anŭn, hiư̆m pă. Biă mĭn čem hĭ jrao ñu djai hĭ. Djai hĭ. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ lĕ. Samơ̆ kơ lĕ anŭn lĕ hil. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang khăp, mơi hơi tơ ih, hmâo tơlơi rơgơi. Mơi hơi tơ ih, tơ arăng pral, mơi hơi tơ ih, tơ čar arăng. Anŭn yơh kiăng ih mă bruă. Brơi thâo hrăm tui čar arăng. Tui ta dŏ čar Thái. Ta hrăm luật Thái mơ̆. Lŏ gŭ, ƀôdah tơlơi kơkuh pơpŭ ñu. Pơ ih nao pơ Mi dih, khŏm hrăm tơlơi phiăn Mi, luật Mi. Anŭn kah ta thâo. Anai hmâo kăng nao tơlơi Mi, čar Mi lĕ kăng pơkơdơ̆ng kơ pô dơ̆ng. Kăng pơñik tơdruă dơ̆ng, hiư̆m pă. Tơlơi ta hrăm ta truh čar Mi dih. Lĕ truh ƀă ama lĕ anŭn. Truh pơjŏng tơkai tơngan ră lĕ anŭn. Anŭn mơi thui ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi lĕ ngă lĕ anŭn. Anai lĕ tơlơi mơi pơhiăp anŭn lĕ ƀu djơ̆ pơkah phung ôh. Mơi pơkiăng tơ ih thâo mưn kơ lĕ mĕt wa. Kơ tơlơi yơh tơlơi anai. Dua tlâo dơ̆ng anai kâo ƀuh jơ̆ng. Kâo čang mơ̆ng ta jĕ abih yơh. Tơdah lĕ Yuan ƀu ngă sat anŭn ta ƀu đuaĭ truh pơ anai. Anŭn yơh. Đuaĭ pơ anai djŏp mơ̆ gơ̆m tơdah. Kơ hlơi anai mơ̆ gơ̆m lĕ yua kơ Yuan soh. Tơdah mơ̆ kơ đuaĭ rai. Tơdah ƀu lĕ ñu mơ̆ lĕ mơ̆ kích động anŭn. Lĕ mơ̆ chống đối nhà nước phá rối an ninh. Tơdah mơ̆ kơ rai ƀu Thái anai djŏp tam phá rối Thái kơ anai. Djŏp tam chia rẽ đoàn kết anai. Tơdah mơ̆ gơ̆m thơ rơneo mơ̆ gơ̆m lĕ sa kơ Yuan ƀu ih. Tơdah rai ƀu Thái ƀu Kampuchia, djŏp tam lĕ kơ Kampuchia gơ̆m mă lŏn ala ta, mă pơk sang ta. Yuan soh ngă ta, čăm piêng ta, krư̆ kơđăl ta. Anŭn yơh. Pơdjai mĕt wa khŏm duôn ta. Đa đuaĭ čar anai čar adih mơ̆ng đưm hlâo ih. Ƀă ƀĕ ơ kem tao hlŏm nơ̆ng ta mơ̆ng đưm đă đă hlâo. Lơmăn lơmeh ta. Abih rai abih Yuan ngă. Tơ rai truh pơ ta anai, anai ƀuh tơ̆ng. Keo hring lĕ kơ čut kơ adih kơ abih yơh. Ñu mă. Tơlơi anŭn ta phải đĭ mơdah đĭ yua kơ Yuan anŭn, anŭn ñu mơ̆n tơlơi ñu hil ñu nač. Nač ñu ngă. Ñu nač hĭ arăng ƀuh mơ̆, arăng thâo mơ̆. Tơlơi anŭn ñu pơm dŏp pơgŏp mơ̆ arăng ƀuh abih laih, tơlơi Yuan ngă. Yơh laih. Ta lĕ ƀu mơ̆ arăng, arăng mơ̆ abih laih. Ƀu mơ̆ abih laih. Yơh laih. Yua kơ ñu hil ñu nač anŭn, lu mơ̆ mơdah đĭ mơ̆ phải đĭ. Laih anŭn, laih anŭn dơ̆ng arăng, arăng pơmŭt danh sách đen đi. Danh sách CPC. Danh sách CPC, danh sách đen. Yuan Hà Nội anai, ƀlŏr, plư arăng, ƀă quốc tế ăn plư arăng mơ̆, ƀač arăng mơ̆. Tơlơi anŭn mơ̆ mơdah đĭ, mơ̆ thơr đĭ. Mơ̆ thơr kơ čar anai čar adih, mơ̆ kơ ƀuh thâo mơ̆ lah. Tơlơi mơ̆ kơ ƀuh, ta lĕ mơ̆ lĕ kơ mơi kơ, yua tơlơi lĕ kơ ta. Anŭn ñu lĕ kích động anŭn. Tơlơi anŭn kích động. Tơlơi yua ƀă Malaysia, Philippines, lu kơ čar ih. Yua ta mơ̆ yua kích động lĕ. Pơ ñu nao pơ ta anŭn tơl pơk tơl sang anŭn pơdjai ta anŭn kơ ta lĕ, ta mơdah đĭ. Pơdjai ta krư̆ ta. Hĭ anai lu tơm lơpô, tơm lơpăn, tơm lơtuh, ñu krư̆ ană plơi pla anai ƀôn sang. Ñu pơwĕt wĕ. Brơi ñu pơwĕt wĕ, brơi ñu čưm tuai wĕ. Bruă anai. Tơlơi anŭn mơ̆ thơr đĭ. Anai, anŭn yơh tơlơi mơ̆ng anai, ih hmư̆ laih, tơlơi ayŏng adơi kơ mơi tơlơi čun, hăng tơlơi hrơi anai, mơguah anai, tơjuh anai. Bơni ƀôn sang khăp, ih mơ̆ mơnit mơ̆ng dah kơ grăp hrơi mơ̆ng kơ ană ƀôn sang sem lăng. Bơni ta ƀă anih kơ pơlai.